God of mercy, full of grace, you are forever, always forever. Slow to anger, rich in love, you are forever, always forever. We hear your kingdom shout and all your praises reign. So let the heavens roar, echo across the ground. And as your people sing of your majesty, Lord, hear the sound. Lord, hear the sound. God of mercy, full of grace, you are forever, always forever. Slow to anger, rich in love, you are forever, always forever. We hear your kingdom shout and all your praises reign. So let the heavens roar, echo across the ground. And as your people sing of your majesty, Lord, hear the sound. So let the heavens roar, echo across the ground. And as your people sing of your majesty, Lord, hear the sound. Lord, hear the sound. Everyone, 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 you forgive, you forgive. Everyone, you restore, you restore. Everyone, you redeem, you redeem. Everyone, everyone, you forgive, you forgive. Everyone, you restore, you restore. Everyone, you redeem, you redeem. Everyone. So let the heavens roar, echo across the ground. And as your people sing of your majesty, Lord, hear the sound. So let the heavens roar, echo across the ground. And as your people sing of your majesty, Lord, hear the sound. Lord, hear the sound. Tekülem aser tetushi lanurtemi aniba atema kanga pelar, idaki lanurtem ajunga dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Ni sarasademdi. Oba, onoki ne o nungi tatsüka angazüktsü merangdang, onok mulungsentsü temulungjang ajunga nai renemjang. Aser Oba, angartem ajunga nai ne o nungi parnok dang kechi tangazüktsüba, Oba, kechi parnok renema parnoki angadar, parnoka Oba nai maneni jembiangma. nelar taküm ajungkodang amshiang ne sentsüwangshi asoshi. Yisu Khrista tenüng sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok nisunger dangji aiben asenok habit of forgetting things ta asüba agi ni asenok lanurtem koma remind asütsü, koma ajungmesütsü ta ni sarasadema bilema liasü. Asenoki teti angashia aliba, meteta aliba passage ka nungi, aser nenoki metetba ka nungi dang ni yamai tayongzükba o ka dang tanü jembiner. Aser iba onük ya asenok küm ana taoba nunga sermon series ka nung jembiogo, aser ni iba ya lepshia dang nenok dang remind sünüba agi iba onük ya shima lir. Na ya tamanger ka ama, lanur ka tamanger ka ama nenok ya, nenok spiritual life nungji, that you want that to experience that spiritual growth, or you wanted to see in your life how you are growing, right? Even for me, ni tebu ka ali nungji, I enjoy, it's fun to see my two sons growing. Memetetdang parnok tara talangba kümer ta parnok yena aodangji, it's so much fun. And maybe even you have experienced that, nenok lanua mapang nung, nenok ainba mapang nung. Maybe you have in your doorpost, you know, marking whether you are growing taller or not. It's so much fun. And it's tangible. We can see. But when it comes, asenoki kodang spiritual growth asüdir, how do we measure spiritual growth? How do we grow? How do we go to that next level? Mesüra, you know, to see ourselves progressing in our walk with Jesus. That's why with that practical question, idaki Laishiba nung Peteri kechi shia lir ni iba tukong ana dang, tukong ana nung, tukong asem ta südi, tukong asem, tatsütsa asem nung ya nenok yamai encourage süner. 1 Peter. 1 Peter chapter 2, verse 1, 2, and 3. Aser asenoki Peteri züluba kaketji reprangdangar bangla, Peteri iba ya Christiantem, tamangertem rishi kangshia aliba mapang nung parnok dangi züluba lir. Parnok tamang ajungshitsüba züluba lir. Aser pai nenok temulung tajemba manu ta ashitsüba züluba lir. Aser Peteri tamangertem dang shinübaji nenok tekümtet Khrista nung onger külen koma nenok taküm, Christian taküm kaji jaja aotsü indang züluba lir. Aser pai iba tamangertem dang ashibaji, this brand new life that God has given you. Iba through Jesus Christ, aser pai ashibaji, iba brand new life taküm tasen kaji nenok nem agütsüogo. Sarbangla iba takümji nenok ya koma progress sa aotsü, koma indaktsütsü ta asüba ya Peteri züluba lir. Asenoki tapu ana tukong kaji marudang, iba angatettsübaji, let me just read, Peteri zülua aliba madang ni yabo explain na masütsü saka nenoki odang angatettsü. Tsüngrem oji taküm o asünung nenoki angatettsü. Asenoki nenok Laishiba ali nungbo, Laishibaji lapokang, phone nunga nenok app lir lapokang, 1 Peter chapter 1, ni, let me read few verses so that you will understand the context here. 1 Peter, aji New Testament nung tatemlen lir, 1 Peter chapter 1, I'm reading from verse 13. It says, therefore, ta asünung preceding verses temja, it's very important, so you can read on your own. Therefore, preparing your minds for action. Aya, asenoki tamangertem inyaktsüba ka lir, action. And being sober-minded, set your hope fully on the grace that will be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, do not be conformed to the passion of your former ignorance, but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Since it is written, 'You shall be holy, for I am holy.' And if you call on him as Father who judges impartially according to each one deeds, conduct yourself with fear throughout the time of your exile, knowing that you were ransomed from the futile ways inherited from your forefathers, not with perishable things such as silver or gold, but with precious blood of Jesus Christ, like the lamb without blemish or spot. He was foreknown before the foundation of the world, but was made manifest in the last times for the sake of you, who through him are believers in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope are in God. Aser idaki Peteri iba context nung zülubaji, he talks about iba ya Tsüngremi nenok nem agütsübaji, this life, God ransomed your life. It was God's doing. Aser pai ashibaji, let me continue reading that, 22. Having purified your soul by your obedience to the truth for a sincere brotherly love, love one another earnestly from a pure heart, since you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and abiding Word of God. Tsüngrem oi ashiba ama nenoki ibaji anga, tashi anga, tangzük nenok dang taküm tasen ka lir. It's a picture about God brought a great change in them. Temelenshi tulu aru, Khrista ajanga, Tsüngremi agütsübaji. Born again, new life. If born again, if we can do it, we will do it. But God knows that we cannot do it. It's a gift from God, brought to them by God Himself. And Peter was giving that specific instruction. Tsüngremi aji agütsü nung nenok ya yamai inyaktsüla, nenok takümji, you have a responsibility to perform. Tatishitsü agi nenok nem, young people, nisung kati kari tasen ka alir nenem agütsü. Nai ano driving ja mashi. Aser iba nisungba jagi, merjang ano metsü extra hang na ano, aji driving school nung join sang, aser na driving license yangluang na, nenem agütsü. What will you do? Anepdang shia sakli, gariji dang meyuli, dang yuli, shiba na yu nungbo, will you be able to drive? No. It's a gift, a free gift to you. You need to do something, how to use it. Peteri shinüba jaji. God has brought a new life to you. Now you ought to do something that God has given to you. And that instruction, 1 Peter chapter 2 nung jagi pai ashir. And he's saying this, "So put away all malice and all deceits and all hypocrisy and envy and all slander." So what Peter is trying to say is this. You need, na chula taküm tasenba nungji, you need to take off your old clothes and put on something new. Aser na, kangkan asenok tejenba old life, new life ta jembidangji, you must be thinking, young people, you must be thinking like, ni tejenba, tasenba, Khrista agizüker külena, I have the same struggle. Yes. The sinful nature in us is very powerful. Saka na, you need to know this. But there's a big difference. Na tejenba taküm nungjibo, yes, you have that sin in you and you don't have power over that sin. You are a slave to that sin. But in your new life, that's a different. You might struggle with the same sin, but Christ, through Christ, God has given you the authority and power to overcome that sin. The difference ya jao, that's a new life. That's why Peter agi ashibaji, nai langka süshi tejenbaji semzüka indoktsüla ja. Aser tasenbaji semang. Ita ya, teburtem, talisa teburtem aikati, Ni football example sa bener arur, nenoki angatettsü asü. Football club ka nung nai star ka, you look up at him, suppose. Odang, onok old school ji, maybe Manchester United nung Ronaldo asü. So he changed club. Aser pai iba, that star, that Ronaldo ji, now Real Madrid they were, in that Real Madrid match, pai Manchester United nung jersey semer marutsü dong. Because he's in a new team, a different team. That's why he will change his clothes. Peter, maybe a very weak illustration. Saka, I hope you got the idea. Na tejenba nung ali, saka tasenba ibaji, you have to remove that old clothes and put on your new clothes. And that new clothes, first thing is you need to, tejenba sübutsüji, you need to put away. Peteri kechi shia lir? Malice. Anungji Kibuba taochi lir ta nenoki menakdanga lira ajangla tamajung ajak. Tamajung ajak. Aonungji tamajung ta dang lia lir. Saka English, iba Greek translation nung malice is the wickedness of every kind ta angutsüji. Mean spirit, malicious attitude towards others. Ephesia kaket nunga Pauli Ephesia nunger dang ashiba dong. We just recently finished that. Put away all this malice ta dang shia lir. Iba tamajung ta asübaji, iba shisatsüji, it's the, na angatettsüba ya oya. It's like this, in the same coin, idaki malice ji lir, the other side of the coin nungji, love of self. Na, if you want to grow in the Lord, in Christ, you need to let go of the love of self, that selfishness in you. Loving ourselves so much that we start hating others. Iba attitude baji na, Peteri semzüka yong ta sür ya. Peteri semzüka yong ta sür. Aser iba attitude ba jagi, malice jagi, it springs forth tanga jaklatemji adokarji. The other attitudes, like, if you continue to read, all deceits, hypocrisy, and envy, and all slander. Hypocrisy, deceits, hypocrisy, and envy. Idaki tekülak ajak ta lir, tekülak ajak. Deceit. If we try to understand, it's manipulation. When we love ourselves so much that we use this power play or guilt trips on other people and trick them into doing things our way. Asenoki külaoktsür, ashioktsür. Asenoki akineba amaji asenok metemer tema asenoki ashioktsür. Aser parnokbo memetetidang nai, in your scheme, deceitful scheme, they fall and you break them. Aser ano jakla kaji anemsü jakla. Anemsü. Hypocrite, hypocrisy. Iba, you all know that meaning. The Greek understanding was that it's only the actor, mask asemba. Parnok tebur kati tetsür ka indang act asa asünung mask asemba. Iba, that idea is when we say, when Peter was talking about hypocrisy, or the Bible, whenever Bible talks about hypocrisy, it's like we try to fool people into thinking we are something that we are not. Sentep kidangbo tajung, kima nungbo balaka. Kidangbo tajung, metemer tsüngdangbo balaka. Metemer nungja metemer telok telok, metemer telok ka tsüngdangbo balaka, ano külen telok nung yo balaka, ta asüba hypocrisy. Iba anemsü jakla ji Peteri semzüka yuang. If you really want to change, if you really want to grow, you need to put off hypocrisy. Aser ano jakla kaji, iba jakla jagi in envious. Tenüng meremba. Aser iba tangatetba, it speaks of the burning sense of jealousy against someone else. Aser Yakob kaket nung in the book of James, iba ya jangja dang James-i tamangertem dang züluba nung yamai shia lir. James chapter 3, verse 14, 15 and 16. But if you have bitter jealousy and selfish ambition in your heart, do not boast and be false to the truth. This is not the wisdom that comes down from above, but is earthly, unspiritual, and demonic. For where jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and every vile practice. Kodang tenük merem lidir, idakji kodanga tesünep malitsü. Now you think of it. Na alidakji tesünep lir mali. Tesüngjem lir mali. Think of it. Aser iba Peteri ashiba jakla pezü, that malice, deceit, hypocrisy, and envy, yabo temai metoki telung nung danga, you can hide it. Saka, there is one attitude nai telung nung minyaktettsüji, tema nai adoktsüji. That attitude is slander. Slander. Aser nai telung nung aliba meima inyakba ajungaji aji temai kenübo adoktsüji. And when you open your mouth, it comes out. Gossips and backbiting and bad mouthing of others, name calling, character assassinations, all are slanders. Young people, you know what I'm talking about. Kangkangbo nai jungjunga dang metemer, nenok prayer group nungda prayer concern bena arudang, you whisper, cleverly disguised as prayer request and slander about others. Are we not guilty of that? Aser Peter ashibaji, remove, put off those things. That you need to put on new clothes. Aser not only that, nai Khrista nungji na tanela jenjang nungji inera, if you want to grow ina onera bangla, if you want to see progress, you need to change your appetite, change your diet. Aser idaki, like newborn infants, long for the pure spiritual milk. We ought to earnestly desire, long for, earnest desire. Aser I believe, adang translation ajunga jano, pure spiritual milk tetezüji, ibaji, no dispute but God's word. Tsüngrem obaji lir. Aser nenok ya laka ka ni ashiba odang timba bena Tsüngrem o tongtibang indang nenok. I kept encouraging you to read. Why is it important? You want to grow, you want to see progress in your spiritual life, but unless and until you crave, long for the pure spiritual milk, you will never grow. Aser iba, that when Peter is bringing that, there is, na yana, odang infant ka ajepdang, when they are longing, when they are hungry, tanga aika benaru dang odo, KFC benaru mesüsok dang, or lollipop or chocolate or nothing. Ai, infant jang mechitettsü, aji, and that will never, even, they will not even take. Only milk will satisfy them. Only milk will stop them crying. So it's like longing. You know, if the world might offer so many things, so many alluring entities, saka na, Tsüngrem oji dang jangrangja. Tsüngrem o jagi dang na indaktsütsüja. Aser idaki Peteri ashiba ama, that by it you may grow up into salvation. That by it nourishes you. Iba jagi dang naji na taküm lidaktsür ja. See, you make plans, you make schedules. Let's be practical. You make schedules to read the Bible, and suppose nai anogo ana na asem nüka mezüng, don't feel guilty about it. But be hungry. Nai mejungi anena asem na lira, you don't feel guilty of not eating food, but you started getting hungry, right? That you don't want to die, that you eat. Likewise, nai Tsüngrem oji mazüng nungbo, instead of just feeling guilty about it, you should say, "I'm going to die of hunger." Be hungry for God's word. Young people. Definitely. Why this emphasis? Evangelist Sübongbai, taoba honibar nado pai colony ka nung o jembidang, ni pa aji kanga shitak ata sür. Tangbo asenok hao sentepki shiba nga lir, saka Tsüngrem obo talubo. Na YouTube nung lapoker nai shiba indang Tsüngrem o anganera angatsü. Shibai metet tensaji asenoki hao tajungba atema sarasademer, tamajungba ka kümer. Sangküm kümjibo kena rara tuluka adoker internet ajunga ya shibang nung na Tsüngrem o angataka maka, la sentepa shibang adoker, how well you stand on your own. Think about it. Unless and until we are, you know, we crave for the spiritual milk and we read, we are hungry for it, you will never able to stand. So young people, God is offering that new life to you. He has given to you through Jesus Christ. And just as the word promised, you have read it, accepted it, accepted Jesus Christ, and you have got a new life. That's why you cannot just wear that old clothes. Put off your old clothes and put on that new righteousness. Aser, just like infants craving for the pure spiritual milk, long for God's word. Scholars kari, biblical scholars kari ashibaji, boredom. Nai kanga dang boring aja, ta asüba nai kodang bilema nai jembidir, know that your stomach is crawling, your stomach is hungry for something. Nai boring a ta asüba next minute ji laishibaji lapoka züngja. That means you're longing for something to fill your boredom. Read God's word. Aser tukong asem nungji, if indeed you have tasted that the Lord is good. That the Lord is good. If you have genuinely placed your faith in Jesus Christ and truly have been born again into a new life, then just as I said at the beginning, my hope and prayer is that you will be convinced that the Holy Scripture has been given to us by God as the necessary food for nourishment of our souls, for the growth of our relationship with Jesus Christ, and that you will prioritize spending quality time every day in reading and studying God's Word. Shall we look to God in prayer? Lord, I want to thank you for this opportunity that you have given me to encourage young people. Who knows, oh Lord, there might come a time where we will not be able to encourage in this way, encourage one another in this way. But I do believe, oh Lord, that you will be with each one of us. And Holy Spirit, continue to spur us, encourage us to build that relationship, to get to know you more, oh Lord. I pray, O Lord, even as those young people who have listened today, may it be, Abba Father, that when they listen it and when they put this, whatever they have heard, into practice, O Lord, may you be with them. May you strengthen them. May you continue to, O Lord, speak to them. And I pray, Abba Father, that in their life, that they will also eventually and evidently see growth, spiritual growth in their lives, O Lord. So committing all the young people in your loving care. In Jesus' name I pray. Amen.